Balikan. Ya. Menghadap ke sini. Iya, kamera, media. Oke, cukup media. Balik lagi. Iya. Selamat kamu. Sama ini siapa? Ya, balik. Iya, Bapak Kanal atau head coach Kanal bersama kepala desa. Media, oke. Anggota DPR RI dari fraksi Golkar. Jangan turun, Pak. Jangan turun dulu ya. Jangan turun dulu. Nek. Naik aja deh, naik. Dengan segala hormat, Ibu Haja Ice Siti Dewi Kuresin dimohon untuk segera merapat ke panggung utama. Ibu Haja Ice Kuresin Habis turun. Anies Untung merupakan anggota DPRD Provinsi Jawa Barat sebagai utusan dari partai dan mencalonkan lagi kata Pak. Kemudian Pak Niko juga, Pak Cim juga, Kak Ompong juga, Coach Kalur juga, Coach Kalur Kabupaten selamat sore. Pak Anwar Nurjani Kades dari Bobos. Ya nyantai ya. Inilah kesebelasan Bobos, kesebelasan PSP Bobos maksudnya. Satu perjuangan yang luar biasa. Ada Kang Tony, sahabat saya Kang Tony ya. Dan trofi akan diberikan oleh Ibu Haja